们今天到了远山市集逛逛，这个市集位于远山捷运站，一出站口就能找到这个市集。这个周末呢，市集上摆满了传统美食和各地的特产，包括农产、蟹壳黄、北港大饼、手工蟹等等。有趣的是，我们在市集上找到了一个坐脸美容摊位，因为是免费的，所以我们就去试了试。他们说做了后可以平衡左右脸，虽然听起来不可能，但经过几天我真的觉得我的左脸有了一些变化，所以也许确实有效。然后这里还有儿童游乐场和名为韭菜条的炸食，炸过后的韭菜条非常美味，很好吃。Sebelumnya kalian sudah nonton video tentang baja yuansan kan? Sekarang kita akan mengajarkan kosakata dan kalimatnya. Kosakata pertama, shiji, bajar. Shiji, bajar. Shiji, bajar. Kosakata kedua, techan, barang khas. Techan, barang khas. Techan, barang khas. Kosakata ketiga, tanwei, stand. Tanwei, stand. Tanwei stand. Selanjutnya kalimat pertama. 在远山市集每个周末都有很多摊位。Setiap akhir pekan di bazar Yuansan ada banyak stand. 在远山市集每个周末都有很多摊位。Setiap akhir pekan di bazar Yuansan ada banyak stand. Kalimat kedua. 在市集里可以买到各地的特产。Di bazar ini, kita dapat membeli berbagai produk tradisional dari berbagai daerah. 在市集里可以买到各地的特产。Di bazar ini, kita dapat membeli berbagai produk tradisional dari berbagai daerah. Acara kita sampai di sini. Jangan lupa untuk mengulanginya. Sampai ketemu lagi di episode berikutnya. Bye-bye!